Allahu Akbar. Dhaktor ólor bútore dhaktor, bout dila dhaktor nai? Hákimi dhaktor hoó de, kutubar rasta bai ite ite afor sara mara, gasor cíñor, tiñor, ei sei hodún loiyóre, endilla endilla hodún dekó na? Endilla faní taní hodún loi ar de te saf ra mara gosí. Hoto lainor asé, ei uggwá hobiraji dhaktor bole, fara fara dhaktori gore dhola asé, bazi ittadi ittadi cikitsa gore dibo. Hé, aijja inna moritto aite aite dhaktori gori gor zaki diri. Hoborsán hasa bái rasta, ere hoborsán zagót zagót maiyafuwa hoborsánor mazé raitta andá tutti morir gore. Maiyafuwa hoborsán zai gore mana. Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallam maiyafuwa ziyarot goraite no zaito goi. Hoborsán no zaito goi. Iba hoborsán ziyarot lamattú dai gorar zonno hore giyé de. Iba hoboror mazé giyé. Hakim sáb, "E maiyafuwa, tui ere hoborot ki re? Hoborsán ki?" Ó tore hode giyé, tor ham tui gorí, añár ham añí gorí de na. Añár tui dui lamba hotá hoibar somoi nai, beci dóri. Mane hode. E hobor gom mane bicer ekkán, indi bicer bole mane hoi. Hobor bicer de, hobor bicer de, hobor rottu zamai, hobor de muri giyé de, zamaire dofon goraira, zamair hobor hoide, dhaktor ora to, hakim sáb ora to, górot giyé maiya hoi giyé. Bicer ekkán górot giyé, moto cít kele rator 10tar baze bicer lona manúic. Bou hote, "Tui ete bicer lota ete." Tui bicer de bicer ora de ki ham hoiye? Hotá buijjó na, zamaire berai de, beri mile na hoite biya de beri biya. Bicer de loi bole ham ha ki biya, bicer de bicer ora ham gore naki? Hotá hotá loi de na, o ki ar hobor. Ode hoar bole turar duriya, o idi begun turar bo, turar bole, zamai bor gail de. Ki ar ham gore bole. Ar tui indira mai hon na de, i mai hon gori ghotona buzos. Inna lillah. Iba suk lamba mai hon diri. Ki lamba de? Suk lamba. Inci lamba mane 5 inci de suk. Suk lamba mane ki? Sai no bar dikke sare fare mai hua. Zikka soriyote saibolla ki no de? Ejazot no de. Ikka ikka zikka mone hoiye sare. Ine hoiye ki lamba? Suk lamba mai hua. Añí illa buli mone goijjó niki? E hala suli fagiyóre sade óile tui dor ói zaibo. Mot foijjonto tui illa ar uggwá zamai no loiyum. Kuran Córif dóre mane, wada gore mane, hotá hámaha ne, ebbe hámaha, ebbe hámaha, la ilaha Muhammadur Rasulullah, taala bole, "Thík asé, thík asé, accá." Baba, songsar gore sole, e dhaktor zattu saktor okkol asé, fara de dhaktori bana de, e dhaktor giye, kucú bana fara ma dhaktori cíke de hoibar ne? Kursi de, se kursi de, indilla iba iye dhaktor, akol dhaktor bana de, sagiri dhaktor nai wa. Hé to saktor go beci tol fika, ga gottor disa musa lamba, rong tong beci barik, itara hodo ekkán gara gore. Ki? Hodo omuk tarikh moto añí biyaram óiyum ni, biyaram no óiyum ni. Dhormo loi biyaram óibo, to cónibar óite. To cónibar, roibar foijjonto hána fina no háiyum. To roibar sambal gori gori tui ar saito zas. Añí mori zaiyum goi, saito gile tui ore zaiyóre bade, indira indira tara uggwá political gori banaiye hotá hoi. Hé mozli sattor giye, dhaktor zattu cónibar osuk óiye, ebbe amar, niya beri no tar ikke ikke de de na, bou mon tar sokko kari de ba amar to gori boi tar. Ei le, ei le, te 3 din óiye, 3 dinor matá mane sattor uggwá zaito óiye. Dhaktor sáb asó ne? Bou diba hon na, o da, dhaktor sáb uggwá sattor uggwá. Tuáñr dhaktor to beci osuk óiye. Ó Allah, aijja mora haila mora hoi no fari, usuk dano fari, sokko no fari, somok hala, hána fina bondo. Ó de ekka sai fari ne? No mato. Ó sai ken no fari, aiyó na, sokko sai, ar dorza asé, durut gori boli gori. Ó, ya. Ina to dhaktor banai to. Biyuc ói giyé, to gaotte fena gore mori zaibo fon gore. Ó Allah, bou hot di dira, fon gore bazi. Ede rumor maze ede bera go tushani gore ya. Ede rumor maze honduk gore fena gore. Ede ar mori motor ar kuri bole bari sab na ya. Ó bare, e goi, hono suami le biya ni mera wa ne. Eda rumor maze in gore de, ede goitte goitte, itu uri. Te hoda bái, tumi horiya manúc. Dhaktor dóre biyaram óite boli ki aisé ar gom ói giyé. Hotá buzó na hotá ne? To hotá añí dhaktor sábor sattor. To kene de? Hotá indira indira dhaktor ókkol saito aiccí. Añáttu hotá ekkán osuk asé de dhaktor sáb iyan gom gorí no fare de. Ki osuk? Hotá ene táite uçé de sob somoi no. To dhaktor ókkole hoiyé, indira dhaktor ókkole hoiyé, iyan aró cikitsa bole ekkán asé, cikitsa gorí bole osuk no fare de. Ki? Hotá ehón foran giyé de uggwá manúc. Aijjó gal no zaite, matá wa kuli zodi mogos loi raká bole, ar biyaram bole bar ói zaibo. Subhanallah. Bou hoddé, bou hoddé, accá, añí osuk tin bebosta gorí dile, tumi bou añáre loiba né? No mato. Zamai ze moijjé né? Zamai ze uttor sidani diya rumor bútore asó. Ite hoódde, enne zibá de akkán asé, lokká emon hotá akkán loi mane, añára maincé kina gori biyar, añára bou ni bole de, bou no, 7000 mato. Tui ocúd diye de, bou ye faida bari, ita boro basa di sune gorso, hakan nurali nun, nurali nun. Hé, hoiye re, ore thík asé, tóile tui boiyo, fan fata hó, sá fani hó, añí tolla ocúdor bebosta gori. Ore daktoror dula hoó, horot asé, mattor asé, bagoir asé, en asé, en asé, operation asé, maincé ruwa, ere aidi tel dile diyere matá seri rahottú, aste aste bade cúndor gori didi bade, horore mattor bade, engori hariyere mogos niyare matá tuli fela foribó. Zettór maze zodi tel tul doli diya óiye, ita to sokko age boli ke jani te karo sawa. Naman gori gori, abar zettór maze horot loi haribola, mattor loi maribola, ba zettór redi óiye, tulle, baroli boiye, Zamai hoóde tui keén goródde? Beri keén goródde, hoóde mara mara kazi, añí to ki bole bole kazi, horot mikká boli giyé, mattor mikká boli giyé, ei, baroli mikká boli giyé, iba mikká boli giyé, boli giyé. Uththé na mai. Tui ki? Abar sundor ar dibi boli giyé, ó, hobor sar maze dibi se dibi se diba, ei, bicca beri, iba sok lamba, iba endilla hóraf, tui no bála gori hori de. Añí moille, abar zuri hindala fan, bura fan, zamai no loiye uliye tui no hone, añí de mojji ne, itara loite sob de ziyata. Loiye, satani fira fira doko di di, tor ek talak, dui talak, tin talak, za tor mone za gori hosari bari. Nauzubillah. Talak diya beci bura ham, iba sok lamba óiye naki no óiye, zamai nacúkuri óiye ne, bura Allah formadde, "Ayakfurna ashira wa yakfurna al-ihsan." Zamai nacúkuri gore, ehsani gore, dina nacúkuri gore. Yá tokke óite óite 40 bosór ehsani gori bade yó, ekkán betar bái mottor zibonor gúnde tun bái bole, subhanallah. Hétolla, añárar maiyafuaintottu elóm óitar beci durbol de, maiyafuaintor waz nasihotor hotá beci fúna foribó, Kuran ayator hotá beci fúna foribó, ín beggún fúna foribó. Toi añárar maiyafuain ókkol zodi bála óile, e góror zamai bála ói zaiboi, e góror boncén bála óibo, beggún bála ói zaiboi. Allah taala buzíbolla beggúnore toufik nosib formo. Amin. Maiyafua zette bála ói zaiboi goi, ekkán maze maiyafua zamai górot no táile, Allah sani dóijjo dóribo, sobor dóribo. Dindar maiyafua óile, subhanallah. Boddin óile gola, añára bái jadu jani óiba, añára ta óibo. Hojje óiye na ba? Iba to tattú jadu ta óibo. Zamai hoóde, bou hoóde tui jadu jani óiba, añára bái, añára mon jani ta óibo. Óiye na? Zamai hoóde tui zira zai, bou hoóde no fariba. Óiye na hojja? Maiyafua dindar óile gola, jihadot no óiyo, juddot no óiyo, sillat no óiyo, zeçé zaiba zo, zodi Allar hukum nobir torika mani gola, añí 100 bar re mani gola buli toiyar así, subhanallah. Honnái hoibo de, dindar maiyafua hoibo de. Hétolla maiyafua dindar óile 100% mani gola toiyar óibo de tolla. Maiyafuaindóre dindar bonibolla ebong banaibolla cesta gora foribo. Allah taala beggúnore goribolla toufik dan goro. Hotá buzí faijjó né? No mató ká? الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Añárar maguinore híndilla dindar nekkar banaibolla, bonibolla, e Kuran Córif ebong Hádis Córifor elóm ókkol, mosala mosoil ókkol cíkaiyóre, héngori e somosto mosala mosoil nize cíkiyóre, ze hono